Samungni bagwi nokni ongkhore kwmakha Komolpur thana bai khopjak Bishnupur o amchayo tongnai Rabilal Kharia bwsaino kifulei manani bagwi hapangni thani chubachu sanka kwmanani bihik Archana Kharia thanai 24 April ni salmaribo Komolpur thana bai khopjak Harer khola amchayo tongnai sadon konda Rabilal Kharia te butani bwsajala Rana Kharia no Samungni bagwi Hariyana o talangkha aro thangmani yagulo Rabilal Kharia bai bini nukhuni borok kokrok salai manliya bini butani bwsajala Rana kol khlaiye bini nukhuni borok no saka Rabilal Kharia no rutugui mandi ngai tongka hwnei aboni koktuma manmani yagulo Komolpur thana o thangka bihik Archana Kharia thana bo misingdari khlaikebo aboni logi Komolpur press club o thangui koktuma thumnarokni bisingtei hapani thani chubasu sankabo। আমার নাম অর্চনা খারিয়া বিষ্ণুপুর মায়াসরি থেকে বলছি। আর সাধু কন্দয় আমার স্বামীকে নিয়ে গেছে হরিয়ানা কাজে, এখানে ভালো টাকা ইনকাম হচ্ছে বলে নিয়ে গেছে। এখন থেকে আমার স্বামী নিখোঁজ হয়ে গেছে, তাকে খুঁজে পাওয়া যাচ্ছে না। আমি এখন দুই সন্তান নিয়ে বহুত কষ্ট হয়ে আছি। Koktuma sawi mankha Rabilal Kharia ni khorokni bwsajak tongo nukhungo Rabilal simino ajinai tongmani bini kwmamani koktuma mani belai no kha khamjak bihik. Bureau report Kokkhorang।